Vawisun tarik 12, July kum 2026. Hi Pathienni vawisun chawhnung inkhawm ṭin, chawhma inkhawm ṭin. Zan tieng hin Maikhawli hi ruo hung sur rek a, Davis ni lip kha an ṭha. Aw, lo lat naw ro le. Hi Maikhawli Road, Maikhawli Road flood. Maikhawli Road a flood nawk ta hi pui rek tak khawp el a nih, Maikhawli Road a ni hi lai hi. Rapthlak a ni hi, flood nasa rek a ni hi. Motor khawm an intang nasa. Aw. Hi ba hoi motor. Maikhawli Road hing ngal hi ni. Flood nasa rek a nih. Lama tui hawk a luong zui zui a hi. Pui tak a nih Maikhawli Road. Nasa rek a nih. Dusu Live video ei thaw a ni hi. Lo en el ro. Ṭhahnem ka ngai a nih. Dusu Live video ka zu thaw tawp a na hi. Tu la scooty lem a chu eng zui tui khu, tui hawk khu. Hmu thei chin khu. Maikhawli Road chu tui hawk luongna ding nala hi um mumal ta lo an lei hin, lampui khu hi nala an chang an tal. Hi rapthlak a nih. Lampui hi nala an hung chang ta rek a hi. Pui ta tu khawm hang siem an tum naw. Sawrkar pa khawm a tum ta naw ni tih. Nikum khan pakka road lai hin hung siem a. Metal-in an hung thaw a. Hi ṭha awm takin inlang kum khat khawm tling lo. Kum khat khawm a tling naw, hung sie nawk nghal a hi. A poi khawp el a nih. Hi ke an inlawn a, motor lem chu scooty hai lem chu harsa pek an tah. Hi hi ni chu. Nga khawm um tawl an teh. Khu tieng khu ni fawng khu lai lem khu chu motor Scorpio hai khu harsa ti deu an khu ti tlang tieng lem khu chu. A tam a nih. Kha la ka zu fe pei dim ka hriet naw, la zu fe met reng reng ka tih. Hi Pilangkata le Maikhawli inkar lampui hi meter 100, meter 200 khawm hi tling dim chu. Hi ṭha thei ṭhak lo a um a ni chu, mak ve tak a nih. Meter 200 hi a tling le, a tling vel chau ka ring. Pilangkata le Maikhawli hi inkar hi lampui hi. Hnai chu hnai a nih. A u hran hi lai sin la chu lunga zuk deng tan phak chau a na hi. Lampui ṭha thei lo a um hi. Turu ni, pui tak a nih. Khu tieng lem khu chu tam. Tam a, tam a nih. Rapthlak khawp el. Ehe. Maikhawli Road a flood nawk an ta hi. Naupang khawm inhawi an tiin inhliu tum ni ti lai khun. An inhliu tum ang naupang hai khu. A luong zui zui le. Maikhawli lampui. Maikhawli le Pilangkata. Maikhawli Pilangkata lampui hi luong zui zui na tui hawk hi. Nala um mumal ta lo. Hi khu tieng hi khawm ker an hung pei. Ruo zuk surin tak met chun hi ni pei hlak a nih. A nasa khu tieng pang lem chun nasa tak a nih. A nasa ni tieng khu. Tam. Tam tak a nih. Ruo iemani zat a zuk sur pangngai neka. Tam a surin chu buoi ni lai hi chu. Rapthlak e, luong zui zui a ni hi. Nala tui luong ta lo pui chun. Nala um mumal ta bawk lo. Tieng chu. Sawrkar pa hin tla nu ngaisak nuom a nei hriet ta naw. Meter 200. Meter 200 bak hi ni naw ni. Ṭha thei ter lo a um a ni lai lampui. Lampui le electric ṭha si na zak zukin hawi el ding a na. Hi poi tak tak a ni. Poi a ni poi. Ṭhen lem chu an tang tam nawk an tih. Tian an hung pei khu ti motor zam an ta khu. Ta tieng khu fe ta naw ding lai khu chu. Motor lien deu hai khawm harsa an ti ve tho an ta. Tam a nih, tam rapthlak a nih. An baw phei e, baw phei ro, baw phei ro. Baw a ni khu khun baw, an baw. Pa ta bei nawk ding hi. Lai la sawm na na. La tieng khu tam ding a, la tieng khu tam.